Nyob zoo peb ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom niam hlob txiv ntxawm, tsoom muam phauj yawg laus kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv Xais Xeem Vwj 2020 kuj yuav rov qab los hais ib txoj dab neeg los yog hais tias neej neeg txheej tshiab tam sim no rau peb ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau mloog ua ke yom. Txoj dab neeg hnub no kuv yuav hais mas kuv yuav hais txog peb txiv neej txoj kev khuv xim yom. Kuv yuav hais los ntawm ib tug tij laug los yog tias ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Xeev Khuam nws lub neej yom. Kuv yuav tham pem, ces kuv kuj thov zam txim rawm txhua leej txhua tus thiab yom. Kuv yuav hais muaj qee qhov yuav siab dhau lawm, qee qhov yuav qis dhau lawm, muaj qee qhov yuav tob heev, muaj qee qhov yuav ntiav heev los peb ib tsoom niam tsoom txiv peb lam mloog ua ke, mloog ua kev lom zem ua si laug hnub laug hmo xwb, thov sawv daws txhob xav li cas thiab yom. Hnub no kuv yuav los piav txog tus tij laug yog tias tus txiv ntxawm Pob Tsuas yom, nws txoj neej neeg txheej tshiab tam sim no muaj lub npe hais tias khuv xim tsis txawj tag. Yuav zoo li cas caw peb tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa, tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij kwv npawg nej los nrog kuv soj qab saib thiab mloog ua ke seb nws yuav mus li cas rau li cas hov hais tias khuv xim tshaj plaws tsis txawj tag yom. Nyob rau xyoo 2009, tus tij laug Pob Tsuas nws hais tias kuv hu Pob Tsuas, kuv muaj hnub nyoog, peb nyob Xeev Khuam, kuv muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 17 lub xyoo. Nyob rau lub sij hawm ntawd lauj thiab xyoo 2008 2009 ntawd lauj no ces peb cov ntxhais nkauj Hmoob toj siab nyob rau sab Xeev Khuam lauj no ces tej niam tej txiv lawv txwv txwv thiab lawv tseem kav kav lawv cov ntxhais, lawv tseem cem cem mas lawv cov ntxhais tseem yog cov ntxhais txi txiv txiaj mas tsis paub hais li. Koj yuav mus tau ib tug hluas nkauj tham mas koj yuav tsum mus hais niam hais txiv mas koj xub mus txog ntua mas koj yuav tsum mus tias niam tais, nim no nej puas kam nej tus ntxhais nrog peb nyob? Niam tais hais tias nyob kuj nyob los mas, txhob nyob ntev ntev os, mus nqa taws los rauv mas no mas niag ntxhais mam mus nqa taws los rauv hauv qhov cub mas yus mam laib mus nrog niag hluas nkauj nyob. Lawv niam lawv txiv twb xub muab yus noog npe noog xeem ua ntej tag nrho lawm mas noog yus niam yus txiv npe tag mas yus mam tau nrog niag hluas nkauj ntawd nyob. Lub sij hawm ntawd lauj no mas kuv muaj hnub nyoog yog 17 xyoo xwb. Kuv mus tham hluas nkauj mas yog zoo txheej tshiab nim no 15 16 xyoo tej zaum lawv yeej hawj hawj thiab lawv yeej nim no paub paub lawv tab thiab tej zaum lawv yuav tsis zoo li ntawd lawm thiab yom. Tiam sis lub sij hawm ntawd lauj no mas peb mas kuv mas tsis paub hais li, ruam tsis ruam kuv tham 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 tau ib tug niag hluas nkauj mas nws hu ua Ntxawm Xeem Xyooj. Peb nyob ua ke rau lub zos sab nroog Xeev Khuam yom. Mas wb tham mas wb hais zoo tsis zoo mas nws hais tias nws hlub kuv, kuv tias kuv hlub nws, wb kawm ntawv ua ke mas nws kawm ntawv hoob wb nyog qis zog kuv mas tsis paub hais hnub twg los peb nyob ua ke xwb ces peb tuaj mus kawm ntawv ua ke, peb nyob tsev so ua ke. Peb cov kwv tij coob coob, kuv thiab lauj, kuv tus tij laug thiab lauj, kuv muaj ib co npawg Hmoob Lauj lauj, ib co npawg Hmoob Vaj lauj, peb tuaj nyob ua ke, yog kuj muaj cov muam Hmoob Xyooj lauj, muaj cov muam Hmoob Lauj lauj, yog peb tuaj nyob ua ke ib tsev, tiam sis kawm ntawv vas xaum vas thiv peb mam rov qab mus pab niam pab txiv pem tsev xwb. Tsis paub hais mas wb mas niam tham mas sib hlub tsis sib hlub mas koj pub kuv noj kuv pub koj noj mas ua nws cov niag peb cov niag tuaj nyob ua ke mas lawv mas ntshaw yus tsis ntshaw los mas laj ntsia yus tshaj plaws kiag li. Tsis paub hais li, nws hlub kuv thiab tsis hlub. Kuv Kuv tej ntawv tej npiv kuv no ces ua neej ib nyuag txom nyem zog, ho lawv ces niam txiv ib nyuag ua neej xws luag zog yom. Ces kuv tej ntawv tej npiv los yog nws yuav tag nrho, kuv tej khau rau tu los yog nws yuav tag nrho, kuv tej hnab ntawv los yog nws yuav tag nrho. Kuv niam kuv txiv yeej tsis tau yuav ib qho me me luaj cas hlo li. Kuv tuaj mus nrog nws peb nyob ua ke ntawm no ces nim no nws yeej hlub kuv tshaj plaws thiab kuv yeej nyiam nws tshaj plaws li. Tsis paub hais li, peb nyob ua ke peb kuj coob coob, tiam sis mas yog nws lawb ntawv ua ntej lauj no ces nws los yuav kiag tau yam khoom twg kuj xij li. Nws los txog ntua, nws noj tsuag tsuag tag nrho, nws muab qee kiag ib qho me aiv mas niam muab cia kiag saum lub me txee siab siab kom lawv los, muaj peb nyob coob ua ke ces kom lawv los txhob pom. Nws twb maj maj tuaj mus kawm ntawv, nws kawm hoob qis dua kuv yom. Nws twb maj maj tuaj mus kawm ntawv lawm los, niam tos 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 los txog ntua, nws thau kiag qhov me zaub coj los cev kiag rau yus tias, Pob tsuas, kuv noj tag lawm, kuv tseg qhov zaub no rau koj noj. Mas yus txais nkaus nws qhov me zaub coj mus noj mas nws mam zoo siab hais tias yus tau nws qhov zaub noj lawm thiab nws mam zoo siab hais tias, Pob tsuas, koj los lig lig ces kuv maj maj mus lawm ces kuv muab qhov zaub rau koj xwb es tej zaum kuv yuav mus lawm. Nws mam zoo siab mus kawm ntawv. Tsis paub hais txhua txhua hnub txhua hmo txhua tag kis mas kuv txawm pais txhuam hniav ntxuav muag lawm los nws noj mov coob coob ces koj tsis qee ces yus los qeeb zog ces los txog ntua ces lawv yeej muab noj vig vig voog tas xwb mas nws niam qee hlo. Ib me qho yog yus los lig zog los ib ntsis yus los txog tias nws yeej tias, Pob tsuas, koj los lig lig peb noj ua ntej, kuv qee tau ib qho no rau koj. Sim me neej no nws mas hlub yus thiab tsis hlub, nws mas tseg ntshis rau yus noj ua mus ua los ces kuv cia li hlub nws ib yam thiab yom. Kuv muaj kuv kuj tseg nws noj, nws muaj nws tseg rau kuv noj. Tsis paub hais li, peb nyob nyob muaj ib hnub peb phav ntawd peb mus tsev. Thaum ntawd peb mus tsev lauj no ces peb taws tag lawm, peb yuav tau pais txiav qhov taws tso, tej niam tej txiv lawv muab lus thaim thauj tuaj mus rau ntawm peb tsev kawm ntawv lauj no ces peb twb tau taws rau. Peb muaj ib hnub kuv tseem nco ntsoov nws txoj kev hlub nws uas nws hlub kuv tshaj plaws yam tsis muaj dab tsi pauv tau, hlub cuag li thaum ntawd tsis tau yuav los cuag li yus yog nws tus txiv. Nws hlub yus tam nkaus nws lub qhov muag, ho yus ntsia nws tam nkaus yus lub qhov muag. Paub hais mas hlub thiab tsis hlub, nws hlub kuv tshaj plaws. Peb mus txiav taws, peb txiav tau ib co log taws lauj no ces peb tseem muab dov, muab dov dov saum qaum kev los rau txoj qab ke. Peb dov dov ces tseem muaj ib tug muam Hmoob Lauj, nws dov taws raug kiag kuv taub hau ces tau ib qho me me los los ntshav. Tsis paub hais kuv ntsia nws mas txhawj kuv tsis txhawj, nws mas ntshai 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 mas nws mus lob paj dawb los qhwv los npuab rau kom ntshav txhawj los mas nws lob kiag yam twg los niam tsis yog, lob kiag yam pem los tsis yog, lob kiag yam nrad los tsis yog. Tias, Ua, Pob Tsuas, rau koj taub hau to lawm yuav ua cas os? Tus muam Hmoob Lauj ntawd kuj hais tias, Ub, thov txim os, kuv no ua raug koj taub hau lawm no xwb. Ho nws ces lawv rov qab mus dov taws xwb, ho nws mas los zaum tsawv mas no plhws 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 kuv lub taub hau qhov ntawd mas los muab paj dawb npuab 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 yim cuaj lwm yim cuaj lwm yim cuaj lwm tsoos kuaj ntshav tu. Tseem me neej no, tus hluas nkauj no mas twb txawj hlub kuv tiag tiag. Yus yeej xav hais tias sim me neej no ntshe yuav nim no hlub nws ib leeg kom kawg, wb yeej hais rau nws thiab cog lus rau nws lawm hais tias nws wb twb sib cog lus cia hais tias ib hnub twg koj kawm tiav thiab kuv kawm tiav ces tej zaum wb yuav sib yuav. Es niaj hnub no wb tseem tsis tau sib yuav lawm, wb nyob ua ke wb sib hlub, es wb rau rau siab wb txoj kev kawm, ib hnub twg wb sib yuav kom wb twb txawj thiaj ntse, kom wb thiaj tsis txom txom nyem. Wb yeej cog lus tseg thiab hais tej lus no tag cia cia tag kiag. Yog li ntawd peb kuj rov qab tuaj kawm ntawv nyob rau nram no. Peb kawm ntawv tau ob xyoos, xyoo thib peb. Yog li ntawd, yog xyoo ntawd lauj no ces kuj muaj ib co tuaj lawm qhov tuaj coob coob, muaj ib co neeg tuaj lawm qhov coob coob tuaj nrog peb kawm ntawv ua ke thiab. Ces ntawm peb lub zos los muaj ib co tub hluas Hmoob Hawj, muaj ib co tub hluas Hmoob Xyooj, muaj ib co nim no tub hluas Hmoob Lauj, lawv kuj rov qab tuaj ntxiv peb ces peb nyob tag nrho hauv peb chav hauv twb yog 16 17 leej kiag lawm, tiam sis peb ua lub tsev loj loj tag kev ces noj ces nyias ua nyias noj nyias li, nyob ib tsev pw pawg lug, yam tej niag npua pawg lug xwb, cov poj niam pw ib chav pawg lug, cov txiv neej pw ib chav pawg lug lawm xwb yom. Tsis paub hais li mas peb nyob coob coob mas nws hlub yus, nws tseg ntshis tseg ntshis tseg ntshis rau yus noj mas nws hais lus rau yus mas nws hais zoo zoo tias, Pob tsuas, no nkaus nkaus xwb mas yus lub siab mas niam qaug laim thiab xav tias sim me neej no nws thiab yus sib hlub tas npaum no twb cog lus tas ntshe yuav no tau no nws los ua yus poj yus sev. Tiam sis nyob rau xyoo ntawd lauj no ces ntawm peb qhov chaw kawm ntawd lauj no ces nws tsuas muaj nim no mos ib txog rau mos plaub xwb. Mos tsib thiab mos rau lauj no thaum ntawd tsis tau muaj mos xya na yom. Mos tsib thiab mos rau lauj no ces yuav tau mus ntawm peb qhov chaw kawm ntawd mus ib nyuag ncua kev caij luv thij mus li 30 tawm nas this yom. Yog li ntawd nws kawm ua qab kuv, yog li ntawd xyoo ntawd kuv kawm tag mos plaub rau qhov ntawd lawm ces kuv kuj yuav mus kawm toj mos tsib thiab mos rau rau lwm qhov ib nyuag deb zog ntawd. Tiam sis peb kuj tseem tuaj nyob ua ke li ntawd ua ntawm qhov chaw ntawd xwb. Tiam sis yog thaum kuv mus kawm tid lawm lauj no ces sawv ntxov thiab tsaus ntuj ces wb kuj tau rov qab los nyob ua ke. Wb kuj tau rov qab los nyob ua ke noj ua ke, tiam sis thaum tav su lauj no ces nim no kuv nim no pais noj su tid lawm kuv tsis tau los. Yog li ntawd nyob rau xyoo ntawd peb kawm ntawv tau ib tog me nyuam xyoo xeem pheej ib tag nrho rov qab tuaj mus kawm ntawv ntawd. Ua cas kuv ntsia kuv niag hluas nkauj mas ua cas kuv mus kawm deb cas kuv los nws pheej hais lus phem zus ne. Kuv los cas nws pheej hais lus zoo nkaus nws ib nyuag dub muag zuj zus zuj zus zuj zus rau kuv ne. Tiam sis kuv twb tsis niam paub hais tias xyoo ntawd tuaj ib co tub hluas Hmoob Lauj, lawv tuaj ntxiv peb thiab ces ib co nim no tub hluas Hmoob Hawj lawv tuaj ntxiv peb thiab ces nws twb tham tau ib tug tub hluas Hmoob Lauj lawm. Tiam sis mas nws yeej hlub kuv thiab wb ib txwm noj nyob ua ke los tau ob peb lub xyoo lawm ces nws kuj tsis khuv ua li cas rau kuv, tiam sis nws maj mam hais, maj mam ua siab txias txias no nrug deb ntawm yus zuj zus zuj zus zuj zus zuj zus xwb. Tsis paub hais mas txoj kev ruam tsaus ntuj mas nws no pw ntawv nthi pw ntawv nthi ntawm yus xwb ntiag, tej niam tej txiv nyob deb tag nrho, ho yus mas tuaj kawm ntawv mas tib co me nyob kawm ntawv tag nrho nram no xwb mas nyob tsheej tag hmo los mas nim nyob ncaj ncaj puag tus niag sov sau ua paj niag sub soom, tus me mas tsw qab ntxiag, tej me tes me taw mas pav npawv xwb, twb tseem tsis tau luag kov saum hauv siab tsam raug mis thiab, cav nim ntshai ntshai tshee tshee thiab. Yus cav nim hlub hlub cav nim txuag txuag ces peb kawm ntawv txog ntua yuav luag xeem pheej thib ob ces nyob nyob ua cas muaj ib hnub ces peb mus kawm ntawv ces xib hwb tsis tuaj, kuv txawm los. Kuv los tab tom no yuav tav su, lawv kiag noj su tag nrho es yuav rov qab es tav tav su es no lawv kiag noj su tag nrho es yuav rov qab los mus li no kawm rau tos tsaus ntuj ntawd ces xib hwb tsis tuaj, xib hwb tias phav lawm ces kuv los. Kuv los ces kuv caij luv thij xwb, kuv mam mam los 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 txog ntawm peb chaw so no has cas kuv ntsia no cas nws lub luv thij tseem nyob. Kuv mam mam nyas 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 nyas, kuv xav hais tias cas nws lub luv thij tseem nyob ne, lawv twb tuaj mus kawm ntawv ntsiag tag mas ua li cas nws pheej tseem nyob ne. Tiam sis lub xuaj ntawd lauj, lub xuaj ntawd lauj ces kuv twb pom tau hais tias nws ib nyuag ua dub muag zog rau kuv thiab kuv yeej pom tau hais tias zoo nkaus nws coj txawv txawv li lawm yom. Ces tej niam tej txiv lawv nyob deb yus yeej tsis paub, tiam sis yus ntsia ua li cas xyov yog lawv hais cas yus yeej twv tsis tau li lauj, tiam sis mas ntsia ua cas nws txawv txawv tag kev zoo nkaus nws coj rau yus los zoo nkaus nws pheej hais lus zoo yam hais kom yus tu siab zuj zus lawm. Kuv mam mam los, kuv mam los saib na ne yawg, nws niag hluas nraug nrog nws nyob ntawd, kuv mus kawm ntawv es tuaj xyoo tuaj nim no Tom qab ntawd tuaj nrog nws nyob ntawd thiab nkawd mas tsis paub hais li mas tab tom mas tsis paub hais muaj ceem tsis muaj ceem mas nqus hoob sab mas dig dig dub dub tsuas pom hnov hais tias, Maj mam, maj mam, txhob siv siv zog, txhob siv siv zog, txhob siv siv zog. Niag hluas nraug los tsuas pom hais tias, Txhob qw qw mas, qw qw tsam lawv hnov lawm, txhob qw qw mas. Niag hluas nkauj los tsuas pom hais tias, Txhob siv siv zog, txhob siv siv zog. Kuv niag hluas nkauj los tsuas pom tias, Txhob siv siv zog, txhob siv siv zog, tsam no qw los tsis muaj neeg hnov lawm, lawv ib mus kawm ntawv tas li, koj txhob siv siv zog mob mob kuv li. Khib kuv tsis khib kuv pom dheev mas tam tseeb li lauj. Kuv ntsia ntiaj teb mas tsaus ntais mas kuv mloog mas yam nkaus xob nthe kuv tej nrov poob, ntiaj teb mas tsaus ntais tsaus nti mas tsis paub hais li. Kuv xav kuv vau hlo rov qab sab nraud kuv xav zoj tias kuv mus kiag, kuv xav zoj tias mus kiag xyov yuav hais cas kiag thiab. Kuv cia li maj mam rov qab ua nchiav taw rov qab los mus txog tom no. Kuv los txog tom no kuv ua txuj los muab kuv lus thij khob khob thiab hnoos hnoos, ces kuv mam mus no. Nkawd twb tsum, nws hnov nkawd hnov kuv ces nkawd twb tsum zaum tus plaub nws ntxhov ntxhov tias, Koj twb los lawm los? Kuv twb los lawm os. Koj twb los lawm, koj puas tau noj su? Cas hnub no koj los ntxov luaj li? Kuv tias tsis teb li no, kuv chim tshaj plaws li, kuv tub dub nyiab kuv tias, Ua cas koj tsis tau mus kawm ntawv thiab na? Es twb yog no lawv mus tag los tiam sis mas kuv txawm qha me ntsis hauj lwm no kuv thiaj tsis tau mus xwb. Ces nws tus hluas nraug ntawd paub hais tias kuv los thiab ntawd ces nws ntho nkaus nws lub hnab ntawd, ntho nkaus nws lub lus thij ces nws ceeb nrooj tod lawm ces kuv xav zaj twg los chim kuv dhau lawm ntag. Xav zaj twg los kuv chim kuv dhau tshaj plaws li rau tom no, cas sib hlub ntev npaum no, tej lus zoo twb muab hais tag, hnub no nws tseem ua li no rau yus, cas muab chim kuv siab tas npaum li no lauj. Kuv twb los hais rau nws hais tias, Neb ua dab tsi? Wb tsis ua dab tsi. Txhob dag dag, kuv twb pom tas lawm os. Koj tsis qhia ncaj ncaj mas, koj tsis qhia ncaj kuv twb pom tas lawm lauj. Wb sib cam ntawv nthav ob peb lo, ob peb lo sib cam ntawv nthav ntawv nthav, thaum ntawd yus pom ces siab kub lawm yom, siab no txias tsis tau, siab kub lawm lauj. Sib tham ntawv nthav ntawv nthav ob peb lo. Tias, Tsuas nrog qhov twg koj ruam ruam na? Tsuas nrog qhov twg koj ruam ruam koj tsis ua na? Koj tsis ua no luag ua luag los, yuav ua li cas kuj xij luag los, nws yog koj teeb meem os. Khib yus tsis khib mas yus niam xav hais tias ntuj, es txoj me kev hlub es zoo li no xwb. Es txog hnub no es sib hlub tau ntawd niaj ntau xyoo npaum no es ua li cas hnub no nws los mus xaus luag tib qho nyuag tsis muab nws ua, nws yuav muab yus tso pov tseg xwb. Tab sis neej mas cas khib yus tsis khib mas yus rov qab tig mus xav lub neej yav tas ntuj qub qab nws hlub hlub yus thiab nws hais lus zoo zoo rau yus mas chim siab yus tsis chim mas khib yus tsis khib, khuv xim tag nrho tias cas thaum ntawd yuav tsis muab nws ua kiag ib nyuag teg ib nyuag zaug ua puag thaum ntawd nim no nws tseem tsis yuav yus los ntshe nws muaj nws ntshe twb tsis khib yus li, xav pes tsawg los yeej los xaus kiag rau qhov no xwb. Chim kuv tsis chim mas tsis paub hais li. Kuv niam xav tsawg zaj los xav rau qhov chim, xav tsawg zaj xav rau qhov khib tias nim no ua li cas yuav sib hlub ntau xyoo no yuav tsis txawj muab nws, hnub no nws los mus txiav yus txoj kev hlub tib qho nyuag es nim no nyob ua ke pw ua ke li no xwb. Txij hnub ntawd los ces kuv chim siab heev, ces kuv kuj tau los mus hais rau, chim siab thiab tsis chim siab los tej niam tej txiv yeej paub yeej pom zoo tag lawm los yus no sib hlub lawm no los kawg chim siab tsis siab kua siab los qhia niam qhia txiv, ces nkawd kuj tau sib yuav lawm yom, nkawd kuj tau sib sau sib yuav lawm. Yog li ntawd kuv kuj no raug lawv tso li no ces kuv kuj mob siab chim siab dhau lawm ces kuv kuj tawm thaj tsam thaj chaw kuv tsis nrog lawv nyob ntawd, kuv kuj tuaj mus kawm ntawv rau lwm qhov lawm thiab yom. Yog li ntawd kuv txoj dab neeg thiab no kuv no txoj kev khuv xim hais tias tim lub, vim yog yus ruam coj los xaus li no rau peb ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau mloog xwb. Leej twg ho muaj ib lub neej zoo ib yam kuv lub thiab no los nrog kuv mloog ua si ua kev lom zem. Qhov kuv ho hais tias kuv muab sau lub npe thiab ho rau hais tias Khuv Xim tus hluas nkauj ntawd, tsis yog khuv xim hais tias tsis tau nws yuav, tsis yog tias khuv xim hais tias yog vim dab tsi tsis tau khuv xim txog, tias khuv xim tib qho hais tias sib hlub tau npaum ntawd lub xyoo es ua li cas tsis txawj muab nws ib teg xwb yuav mus ncaj tas npaum es tsis tau luag khawm ncaj pem nws lub niag mis li. Xav lawm hais tias hnub twg kawm ntawv tiav mam sib yuav xwb mam ua tej ntawd tsis lig xwb ne, muab yus tso vim tib qho nyuag ntawd xwb ne twb tias khuv xim qhov nyuag ntawd tsis yog tias khuv xim es tsis tau yuav nws yog. Yog li ntawd kuv txoj dab neeg zoj sab sij huam no los xaus li no xwb, txoj dab neeg neej neeg no los piav pem los xaus li no xwb. Yog li ntawd kuv kuj thov txim ntawm tus phooj ywg txawm tias kuv tham thiab kuv hais tsis tshua raug, tsis raug koj siab pes tsawg los kuj thov zam txim ntawm tus phooj ywg nyob rau sab Xeev Khuam koj thiab yom. Vim rau qhov hais tias kuv nyuam qhuav los tawm tshiab, nyuam qhuav los hais tshiab xwb ces tej zaum yuav zoo tsis cuag li lwm tus hais thiab kuv yuav tsis txawj hais npaum lawv hais los kuj thov zam txim ntawm koj thiab. Tshaj ntawd lawm peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom niam hlob txiv ntxawm, muam phauj dab laug txhua leej txhua tus yom, yog cov leej twg ho nyiam mloog kuv cov dab neeg los yog tias neej neeg yom, mloog kuv cov lus paj huam, mloog kuv niam cov kwv txhiaj yom, nej kuj ho pab nim no nkag tuaj saib, tuaj comment tuaj saib kuv Xais Xeem Vwj 2020 thiab yom. Nej sau kuv Xais Xeem Vwj 2020 ces nej yuav pom lawm thiab kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav los koom kuv thiab nej yuav los pab txhawb nqa kuv thiab nej yuav los pab kuv mloog. Kuv tseem yuav hais ntau txoj uas zoo tshaj los yog tias ntau tshaj qhov no lawm yav tom ntej thiab. Tshaj ntawd lawm peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yom, leej twg ho muaj twg lub neej hais tias xav kom kuv Xais Xeem Vwj 2020 xav muab piav tso rau saum huab saum cua rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau mloog, seb puas daws tau koj txoj kev khib kev chim me me no los kuj ho no.